Bože mili, čuda velikoga, kad se šćaše po zemlji Srbiji, po Srbiji zemlji da prevrne i da druga postane sudija. Tu knezovi nisu radi kavzi, niti su radi Turci iz Jelice, ali je rada sirotinja raja koja globa davati ne može, ni trpiti turskoga zuluma. I radi su Božiji ugodnici, jer je krvca iz zemlje provrela, Zeman došo valja vojevati, za krst časni krvcu proljevati, svaki svoje da pokaje stare. Nebom sveci staše vojevati i prilike različne metati. Viš Srbije po nebu vedrome, vaku prvu priliku vrgoše. Od Tripuna do Svetoga Đurđa, svaku noćcu mjesec se vataše. Da se Srblji na oružje dižu, al se Srblji dignut ne smjedoše. Drugu sveci vrgoše priliku. Od Đurđeva do Dmitrova dana, sve barjaci krvavi idoše. Viš Srbije po nebu vedrome, da se Srblji na oružje dižu, al se Srbi dignut ne smjedoše. Treću sveci vrgoše priliku. Grom zagrmi na Svetoga Savu, usred zime kad mu vreme nije, sinu munje na časne verige, potrese se zemlja od istoka, da se Srblji na oružje dižu, al se Srblji dignut ne smjedoše. A četvrtu vrgoše priliku. Viš Srbije na nebu vedrome, uvati se sunce u proljeće na Svetog Tripuna. Jedan danak 3 puta se vata, a 3 puta igra na istoku. To gledaju Turci Biograci i iz grada svi 7 dahija, Aganlija i Kučukalija i 2 brata 2 Fočića mlada, Memedaga i Šnjime Musaga. Mula Jusuf veliki dahija, Dervišaga gradski taindžija, starac Fočo od 100 ljeta, sve 7 se sastalo dahija. Biogradu na Stambol kapiji ogrnuli skerletne binjiše, suze rone, a prilike glede. Ala kardaš čudnijeh prilika, ono joldaš po nas dobro nije, pa od jada svi 7 dahija načiniše od stakla tepsiju, zagrabiše vode iz Dunava, na nebojšu kulu iznesoše, na vrh kule vrgoše tepsiju. U tepsiju zvijezde povataše, da gledaju nebeske prilike, što će njima biti do pošljetka. Oko nje se sastaše dahije, na tepsijom lice ogledaše. Kad dahije lice ogledaše, sve dahije očima viđeše, ni na jednom glave ne bijaše. Kad to viđe sve 7 dahija, potegoše nadžak od čelika, te razbiše od stakla tepsiju, baciše niz bijelu kulu. Niz bijelu kulu u Dunavo, od tepsije nek potroška nema. Pa od jada svi 7 dahija, pošetaše brižni neveseli, niz nebojšu kulu Jakšićevu, odšetaše u kavu veliku, pak sjedoše na kavi velikoj, sve sjedoše jedan do drugoga. Starca Foču vrgli u začelje, bijela mu brada do pojasa, pak povika sve 7 dahija. K nama brže hodže i vajzi, ponesite knjige i indžijele. K nama brže hodže i vajzi, ponesite knjige i indžijele, te gledajte što nam knjige kažu, što će nama biti do pošljetka. Potekoše hodže i vajzi, donesoše knjige i indžijele, knjige glede grozne suzerone. Dahijama ovako govore. Turci, braćo, sve 7 dahija, vako nama indžijeli kažu. Kad su nake bivale prilike, viš Srbije po nebu vedrome, evo donda 500 godina, tad je srpsko poginulo carstvo. Mi smo onda carstvo zadobili i 2 vlaška cara pogubili, Konstantina nasred Carigrada, ukraj Šarca, ukraj vode Ladne i Lazara na polju Kosovu. Miloš ubi za Lazu Murata, al ga dobro Miloš ne dotuče, već sve Murat u životu biješe, dok mi srpsko carstvo osvojismo. Onda sebi vezire doziva. Turci, braćo, lale i veziri, ja umrijeh, vama dobih carstvo. Nego ovo mene poslušajte, da vam carstvo dugovječno bude, vi nemojte raji gorki biti, veđe raji vrlo dobri budte. Nek je harač 15 dinari, nek je harač i 30 dinari. Ne iznoste globa ni poreza, ne iznoste na raju bijeda, ne dirajte u njihove crkve,
ni u zakon, niti u poštenje. Ne ćerajte osvete na raji. Što je mene Miloš rasporio, to je sreća vojnička donijela. Ne može se carstvo zadobiti, na dušeku sve duvom pušeći. Vi nemojte raju razgoniti, po šumama da od vas zazire, nego pazite raju ko sinove, tako će vam dugo biti carstvo. Ako u mene to ne poslušate, već počnete zulum činit raji, vi ćete onda izgubiti carstvo. Car umrije, a mi ostadosmo. I mi našeg cara ne slušasmo, već veliki zulum podigosmo. Pogazi smo njihovo poštenje. Svakojake bijede iznosismo i na raju globe navalismo. I griotu Bogu učinismo. Sad su nake postale prilike. Sad će netko izgubiti carstvo. Ne bojte se kralja ni jednoga. Kralj na cara udariti neće, niti može kraljevstvo na carstvo, jer je tako od Boga postalo. Čuvajte se raje sirotinje, kad ustane kuka i motika, bit će Turkom po mediji muka, u Šamu će kade proplakati, jera će ih raja ucvijeliti. Turci, braćo, sve 7 dahija, tako naši indžijeli kažu, da će vaše kuće pogoreti, vi dahije glave pogubiti, iz ognjišta pronić će vam trava, a munare propast paučina. Neće imati ko jezan učiti. Kud su naši drumi i kaldrme, i kuda su Turci prolazili, i s konjskijem pločam zadirali, iz klina će proniknuti trava, drumovi će poželjet Turaka, a Turaka nigde biti neće. Tako knjige indžijeli kažu. Kad to čuše svi 7 dahija, sve dahije nikom ponikoše, i preda se u zemlju poglaše. S knjigom ne zna niko besjediti, ni kako će knjizi otkazati. Starac Fočo podavio bradu, pa je bijelu sa zubima grize, ni on ne zna s knjigom besjediti. Već se i on tome poslu čudi. Ne poniče Fočić Mehmed Aga, ne poniče, već junak pokliče. Dišer more, hođe i vajzi, molte Boga i jezan učite. Svaki danaka sve po 5 puta, ne brinte se nama dahijama, dok je nama zdravlja i pameti i dok nam je Biogradskog grada, mi smo kadri upraviti gradom, oko grada sirotinjom rajom. Kad kraljevi na nas vojštit neće, kako će nam raja dosaditi, kad nas ima u 7 dahija, u svakoga pomaga za blaga. Kakva blaga, sve meka dukata, a sve pusta blaga ležećega. U nas, braćo, 4 dahije, a Ganlije i Kučukalije, i u mene i u mule Jusufa, u svakoga ima pusta blaga, nebrojena po 2 magaze. Naš 4 kada ustanemo na noge lagane, a magaze s blagom otvorimo, prosućemo ruše po kaldrmi. Ustanemo na noge lagane, a magaze s blagom otvorimo, prosućemo rušpe po kaldrmi. Na dukate pokupiti vojsku, nas 4 velike dahije. Na 4 razdijeliti vojsku, na 4 ko 4 brata. Poći ćemo iz našega grada, kroz naši je 17 nahija, isjećemo sve srpske knezove, sve knezove srpske poglavice, i kmetove što su za potrebe, i popove srpske učitelje, samo ludu djecu ostaviti. Ludu djecu od 7 godina, pak će ono prava biti raja, i dobro će Turke poslužiti. Dok pogubim kneza Palaliju iz lijepa sela Begaljice, on je paša, a ja sam subaša. I stanoja kneza iz Zeoka, on je paša, a ja sam subaša. Dok pogubim Stevu Jakovljeva iz Lijevča gnjezda Hajdučkoga, on je paša, a ja sam subaša. I Jovana kneza iz Krsnice, dok pogubim do 2 Čarapića iz potoka Bijelog odavale, koji su kadri na Vračar izići, u Biograd Turke zatvoriti, oni spaše, a ja sam subaša. Dok pogubim Crnoga Đorđija iz Topole sela Ponosita, koji s Bečkim trguje Ćesarom, on je kadar svu džebanu kupit, od Bijela grada Varadina, i oružje što je za potrebe, on je kadar na nas zavojštiti, on caruje, a ja subašujem. Dok pogubim Prototop, on caruje, a ja subašujem. Dok pogubim Protopop Nikolu iz lijepa sela Ritopeka, on pašuje, a ja subašujem. Dok pogubim Đorđija Guzonju i njegova brata Arsenija iz lijepa sela Željeznika, koji je kadar Topčider zatvorit. Dok pogubim Protopopa Marka iz lijepa sela Ostružnice, on je paša, a ja sam subaša.
dok pogubim do 2 igumana, Adži Đeru i Adži Ruvima, koji znadu zlato rastapati i sa njime sitne knjige pisat, nas dahije caru opadati, oko sebe raju sjetovati. Nas dahije caru opadati, oko sebe raju sjetovati. Oni paše, a mi smo subaše. Dok pogubim Birčanin Iliju, obor kneza ispod Međednika, evo ima 3 godine dana, otkako se vrlo posilio, kud god ide, sve krljata jaše, a drugoga u povodu vodi. On buzdovan o unkašu nosi, a brkove pod kalpakom drži. On Turčinu ne da u knežinu. Kad Turčina u knežini nađe, topuzom mu rebra isprebija. A kad Turčin stane umirati, a on viče na svoje hajduke, more sluge tamo pašče bacte, gdje mu gavran kosti naći neće. A kad nama porezu donese, pod oružjem na divan izađe, desnu ruku na jatagan metne, ali lijevom porezu dodaje. Meme daga, eto ti poreze, sirotinja te je pozdravila, više tebi davati ne može. Ja porezu započnem brojiti, a on name očima strijelja. Meme daga, zar ćeš je brojiti? Ta ja sam je jednom izbrojio. A ja više brojiti ne smijem. Već porezu ukraj sebe bacim, jedva čekam da se skine bijeda, jer ne mogu da gledam u njega. On je paša, a ja sam subaša. Dok pogubim kneza Grbovića, iz lijepa sela Mratišića, on je paša, a ja sam subaša. Dok pogubim i Aleksu kneza, iz lijepa sela Brankovine, i Jakova brata Aleksina, car i česar kad se zavadiše, kod česara obršteri biše i nosiše od zlata kaškete, popljeniše sve turske palanke, porobiše vatrom popališe, car i česar kad mir učiniše, a oni se caru predadoše i kod cara knezovi postaše. Mnoge Turke caru opadaše, 7 paša što su opadnuli pa ih pomorili, oni paše, a mi smo subaše. Dok pogubim kneza Tavnavskoga, iz Ljutica Stanka obor kneza, dok pogubim kneza Mačvanskoga, z Bogatića Martinović Lazu, on je paša, a ja sam subaša. Dok pogubim kneza Pocerskoga, Smetkovića Ružičić Mijajla, on je paša, a ja sam subaša. Dok zapalim Raču u kraj Drine i pogubim Adži Melentija, koji je išao preko mora Sinjeg, te je Vlašku Čabu polazio, pak se uzgred u Stambol svratio i od cara Ferman izlagao, za 100 žutijeh dukata, da Vlasima bogomolju gradi, da je gradi za 7 godina, načini je za godinu dana, evo ima 6 godina dana, kako zida pokraj crkve Kule. A u Kule nabavlja džebanu i po mraku topove privlači. Vidiš Joldaš da se nečem nada, pak ćemo onda zaći kroz nahije, te isjeći sve srpske kmetove, kako bi nam raja dodijela, sve dahije na noge skočiše, Meme Dagi svi se pokloniše. Vala Joldaš Fočić Meme Daga, tvoja pamet pašovati može, mi ćemo te pašom učiniti, tebe ćemo svagđe poslušati. Starac Fočo poče govoriti, nuto momka i nuto pameti, nuto momka i nuto pameti, s kojom riječi na pašaluk sjede, uzmi sinko Fočić Meme Daga, uzmi slame u bijelu ruku, mani slamom preko žive vatre. Uzmi slame u bijelu ruku, mani slamom preko vatre žive. Ili ćeš vatru sa tim ugasiti, ili ćeš je većma raspaliti. Vi možete, i Bog vam je dao, tako silnu pokupiti vojsku. I poćete, sinko, kroz nahije. Jednog kneza prevarit možete i na vjeru njega domamiti. Svoju ćete vjeru izgubiti. Jednog posjeć, a 2 će uteći. 2 posjeci, 4 odoše. Oni će vam kuće popaliti. Vi dahije od njih izginuti. Ali vi tako nemojte raditi, nego mene starca poslušajte. Ja sam gledao u našem Indžilu. Ovo naše dugo biti neće, nego će se promijeniti carstvo. Već se, sinko, podobrite raji. Nego će se promijeniti carstvo. Već se, sinko, podobrite raji. Od harača raji otpustite. Neke harač ko što murat reče. Prođite se globa i poreza, s knezovima vi se pobratite. Knezovima ate poklanjajte. Kmetovima osrednje paripe. S popovima u dosluhu budte. Ne bil i mi uz njih preživljeli, jer naše dugo biti neće. A što će nam više pusto blago? Da meljete, izjest ne možete. Al govori Fočić Meme Daga,
Moj babajko, ne slušam te stari. To izreče, a na noge skoči, i za njime ostale dahije, pak na gradu baciše topove, na dukate pokupiše vojsku, njih 4 velike dahije, Aganlija i Kučukalija, Mula Jusuf, Fočić, Mehmed Aga, na 4 razdjeliše vojsku. Njih 4 ko 4 brata, pak na gradu otvoriše vrata i odoše s vojskom po Teftišu, kroz njihovih 17 nahija, prvog srpskog kneza prevariše, domamiše kneza Palaliju i u Grockoj njega pogubiše. I stanoja kneza iz Zeoka, prevariše pa ga pogubiše, u njegovu dvoru Bijelome. Prevariše Marka Čarapića, prevariše te ga pogubiše. I Gagića Janka Buljubašu, iz Boleča sela Malenoga, pogubiše kneza Teofana, iz Orašija Smederevske nasje. Pogubiše kneza Teofana, iz Orašija Smederevske naje. Ta i kneza Petra iz Resave prevariše Mata Buljubašu, iz Lipovca blizu Kragujevca, te i njega mlada pogubiše. Moravcima crkvi dopadoše i tu Adži Đera pogubiše, a Ruvima u grad opremiše i u gradu njega pogubiše. Mehmed Aga u Valjevo dođe, Grbović se biješe osjetio, pa Grbović na stranu pobježe, a dođe mu obor knez Aleksa i drđe mu Birčanin Ilija. Obojicu vata Mehmed Aga, Bijele im savezao ruke, pa ih vodi na most Kolubari. A kad viđe obor knez Aleksa, da će Turci oba pogubiti, tad on reče Fočić Mehmed Agi: gospodaru Fočić Mehmed Aga, pokloni mi život na mejdanu, evo tebi 60 kesa blaga. Mehmed Aga govori Aleksi: ne mogu te, Aleksa, pustiti, da mi dadeš i 100 kesa blaga. Al besjedi Birčanin Ilija: gospodaru Fočić Mehmed Aga, evo tebi i 100 kesa blaga, pokloni mi život na mejdanu. Veli njemu Fočić Mehmed Aga: ne budali Birčanin Ilija, tko bi Gorskog upustio Vuka? Mehmed Aga viknu na Dželata, Dželat trže sablju ispod skuta, te Iliji ociječe glavu. Dželat trže sablju ispod skuta, te Iliji ociječe glavu. A Aleksa sjede na ćupriju, pa ovako poče govoriti: Bog ubio svakog Rišćanina koji drži vjeru u Turčinu. Ah, Jakove, moj rođeni brate, ti ne drži vjere u Turcima. Gdje sudesiš, udri se s Turcima. Još Aleksa govoriti šćaše, ali Dželat govorit ne dade. Trže sablju, odsječe mu glavu. Kada do 2 kneza pogiboše, na ćupriji nasred Kolubare, knez Aleksa Birčanin Ilija, Adži Ruvin nasred Biograda, jednog dana i jednoga časa. Višnjih jarko pomrčalo sunce. I Mehmed Aga konaku pohiti. Ne bi li još kog Srba zastanuo, da još bira džekog da posječe. Al kad Srbi žalost opaziše, iz čaršije na mah pobjegoše. Mehmed Agi ni jedan ne dođe. Kad to viđe Fočić Mehmed Aga, odmah pozna da gore uradi i odmah se biješe pokajao. Al se veđe dockan pokajati. Već povika 12 delija i uzu na svoga kavedžiju: čujete li, moji sokolovi, brzo dobre konje posjednite, pak trčite u selo Topolu, ne bil Crnog pogubili Đorđa. Ako li nam sad uteče Đorđe, neka znate dobro biti neće. Kad to čuše 12 delija, odmah dobre konje posjedoše i pred njima uzun kavedžija otidoše u selo Topolu u subotu uoči neđelje. Na osvitak neđelji dođoše prije zore i bijela dana. I Đorđine opkoliše dvore, udariše s oba dvije strane, a sa dvije strane povikaše: izić amo Petroviću Đorđe, tko će ljuta zmaja prevariti, tko li njega spavačiva naći. Đorđe se je junak naučio prije zore svagda uraniti, umiti se i Bogu moliti i popiti po čašu rakije. Biješe Đorđe prije uranio i otišao u donje podrume. Kada viđe oko kući Turke, on se njima javiti nećede. Javi im se mlada Đorđinica: da Bog s vama Turci noćas bio, šta tražite ovdje u to doba? Đorđe sada pred kućom biješe, tu sad biješe, pak nekud otide, a ja ne znam kud je otišao. A to Đorđe i gleda i sluša. Kad je Đorđe izbrojio Turke, čašu popija, pušku potpraši. Uze dosta praha i olova, pa iziđe svojemu oboru, među svoji 12 čobana. A kad dođe čobane izbudi i ovako čobanima reče: braćo moja 12 čobana, ustanite, obor otvorite. Iz obora išćerajte svinje,
neka idu kuda kome drago. A vi, braćo, mene poslušajte. I šarene puške podprašite, ako Bog da te se ono steče, šta sam danas radit naumio, čestite ću vas sve učiniti. Okovati u srebro i zlato, a u svilu obuć i kadivu. Svi čobani jedva dočekaše. Išćeraše svinje iz obora, pak šarene puške podprašiše, namah oni za Đorđem pođoše. Ode Đorđe pravo svome dvoru, a kad Turke s čobanima viđe, onda Đorđe ovako govori. Čujete li 12 čobana? Svaki jako glajte na Turčina, al nemojte pušaka metati, dokle moja najprije ne pukne. Ja ću gledat Uzuna Memeda, vidjet ćete što će od njega biti. To izreče Petroviću Đorđe, zemlji pade pušci oganj dade, puče puška ostat pušta neće. Puče puška ostat pusta neće. Gdje je gledao Đorđe pogodio, mrtav pade Uzun sa kuvaša. Kad to viđe 12 čobana, na mah puče 12 pušaka. Mrtvi pade onđe 6 Turaka, šestorica na konjima pobježe, na mah Đorđe viknu potopoli, te sakupi još te više društva, sve po tragu Turke počeraše, do Sibnice sela doćeraše. I tu Turci u Han pobegloše. Kam im majci da ostati mogu? Tu ih Đorđe opkoli sa društvom, pa on viknu u selo Sibnicu. Sibničani svi mu dolećeše. Tu se sasta 100 junaka, na mah Srblji Hana zapališe i trojica Turak izgorjaše, a trojica pred njih istrčaše. I Srbini sva 3 pogubiše. Na sve strane Đorđe knjige posla, u svih gradskih 17 nahija, na kmetove selske poglavare, svaki svoga ubite su bašu. Žene djecu uz bjegove krite. Kad to čuje srpske poglavice, namah oni poslušaše Đorđa. Svi skočiše na noge lagane, pripasaše svijetlo oružje, svaki svoga ubiše su bašu. Žene djecu uz bijeg odvedoše. Kad je Đorđe Srblje uzbunio i s Turcima već je zavadio, onda Đorđe prođe kroz nahije, pa popali turske karaule i obori turske teferiče i udari na turske palanke, sve palanke on turske popali, žensko muško sve pod mač udari, teško Srblje s Turcima zavadi. Turci misle da je raja šala, ali je raja gradovima glava, usta raja koji zemlje trava, u gradove saćeraše Turke. Trči Đorđe od grada do grada i građane svagđe dovikuje. Čujete li vi Turci građani? Na gradovima otvarajte vrata, između sebe dajte zulumčare. Ako hoćete mirni da budete, da gradova caru ne kvarimo. Jer ako ih vi dati nećete, između sebe Turke zulumčare, te gradova raja načinila, gradila ih po 9 godina, kadra ih je za dan oboriti i sa carem kavgu zametnuti. A kada se s carem zavadimo, da ustane svi 7 kraljeva, da nas mire pomirit nas neće. Bićemo se more do jednoga. Tad građani suze proljevahu i Đorđiji vako govorahu. Beg Đorđije od Srbije glavo, davaćemo što god raja ište, ne kvarite carevih gradova. Ni sa carem zamećite kavge, mi daćemo Turke zulumčare. Pa građani ustadoše Turci, na gradovima otvoriše vrata. Između sebe daju zulumčare izjelice Turke, predaju ih u srbinske ruke. Bože mili i Bogorodice, kada Srblji dokopaše Turke, zulumčare ubijele ruke, pa ih staše Srblji razvoditi. Preko polja bez svije haljina, bez čuraka i bez anterija, bez saruka u malim kapama, bez čizama i bez jemenija, gole bose topuzima tuku. More baša kam poreza naša, upo polja Đorđe sablju vadi, zulumčarske od sijeca glave. A kad Đorđe isiječe Turke zulumčare, onda Đorđe u gradove uđe. Što bi Turak po gradovima bijelim, što bi Turak za sječe i sječe, za predaje što bi to predade, za krštenja što bi to iskrsti, kad je Đorđe Srbijom zavlado i Srbiju krstom prekrstio i svojijem krilom zakrilio, od Vidina pak do vode Drine, od Kosova te do Biograda, vako Đorđe Drini govorio. Drina vodo, plemenita međo, između Bosne i između Srbije, naskoro će i to vreme doći, kada ću ja i tebe preći i čestitu Bosnu polaziti.